RBC Aruba ta completamente cla pa e temporada di fin di aña. Pa esaki, nan a prepara diferente ofertanan atractivo pa nan clientenan y tambe pa personanan cu ainda no ta nan cliente y ta desea di bira nan cliente. Durante un conferencia di prensa RBC a amplia riba e ofertanan. Nos ta sumamente contento di por introduci awe e campaña Meet the Borrows. Kiko esaki ta enserá? Nos ta bai tin interesnan redusí riba nos personal loan, riba nos car loans i tambe riba home equity i mortgage. RBC ta komprondé ku tur hende den kada famia tin nan propio nesesidatnan finansiero i anos di RBC kier yuda boso realisá esakinan. I esakinan nos ta bai hasi esaki atraves di e kampaña di Pasku aki. Pa ku e préstamo di outo nos ta ofresé un deskuento di solamente te na 9% APR. Esaki por baha te ku 8.85% APR. Kon esaki ta? Bo ta koi un karchi di nos kerstboom, dus nos ta bai tin un kerstboom masha leuk dorná. Bo ta koi bo karchi di Pasku, anto den e karchi aki nos ta bai tin interesnan mas redusí ainda. Banda di e préstamo di outo, dus e rate ku nos tin kaba, bo ta haya tambe deskuento riba e seguro. Adishonal di esaki lo bo ta bai tin e chèns di gana te ku 1000 florin di gasolin. I komo token di nos apresio bo ta bai haya un RBC Emergency Kit tambe, regalo. Ademas di esaki nos ta bai tin interesnan redusí riba nos préstamonan personal. Esaki ta varia entre 8 te ku 18% APR. Esaki naturalmente ta depende na kada persona. E ta depende na kada situashon finansiero tambe.